Okay, so in this chapter, we are going to see how what an auditor has to perform at the end of his testing and procedures and all those things. Like, and we are going to see what are the things that he has to look into those testings and the procedures that has been carried out, and his review part of it. That is the opinion at the end of the day. The auditor's opinion is what that matters, whether he is going to give a favorable opinion or not. What is the format of writing an opinion? Okay, so that way we have to ensure those information is put on paper, documented all the activities that has been carried out by an auditor. Okay, so let's see here. After the auditor has completed all the, like we just discussed, their substantive testing, there are still many procedures that needs to be performed before they can sign the auditor's report. So report sign करने से पहले उसको एक पूरा finishing touch देना पड़ेगा. Like any other pending activity या फिर thorough he has to check it. So that means he has to see that has he done substantive testing, anything balance is left or not, something he has to note or put into some kind of in his checklist. So he has to do an overall review. Okay, so he has to do an overall review of the entire activities part. Okay, and he has to ensure that the audit that he has done is a going concern. Why? Because other the concern is facing business continuity issues, he has to address those issues and mention in his report. So he has to ensure that it is a going concern. Okay, and the same way any subsequent events that he needs to highlight the activities in his report part of it. And in case any misstatements, has he appropriately evaluated those misstatements, anything that is missing or not, and the written representations that he has sent. So this is the main activities that we are going to see in this year. When we talk about subsequent events, ISA 560 subsequent events clearly mentions that. That means we are talking about the evidences. We are talking about the activities that has been carried on by an auditor, okay, to evaluate that the client's reports are showing fair positions part of it. So here obtain sufficient appropriate audit evidence about whether events occurring between the date of the financial statements, that means जो prepare किया है, and the date of the auditor's report. So that means if anything uh, needs to be disclosed, because what happens जो भी रहता है financial year के बाद रहता है, because you are doing the audit for the last financial year. ओके, सो फाइनेंशियल ईयर कब खत्म हो जाता है? 5 अप्रैल को खत्म हो जाता है. सो 5 अप्रैल से अभी तक का जो है, लाइक what are the date of audit? It can be after through 2 months of financial closure, or it can be 3 months, it can be 4 months. What are the case? For that, maybe there isn't. So you have to ensure that whether any activities that needs your attention part of it, okay, that requires any adjustments, disclosures are appropriately reflecting or not with the applicable financial reporting framework, and respond appropriately to facts that become known to the auditor after the date of the auditor's report. Known to the auditor after the date of the auditor's report. Same, that's what even I say. 10 talks about the events that are being occurred post your reporting period part after reporting period. So there are two type of events. One, adjustments, that is जो स्पिल ओवर ट्रांजेक्शन जो रहते हैं जिसको अपने को एडजस्ट करना पड़ता है. और दूसरा जो नॉन एडजस्टिंग, दैट मीन्स दोज ट्रांजेक्शन विच कैनॉट बी एडजस्टेड post your reporting period. So let's see what are those events which can be adjusted, and what are those events which, though happened after the post reporting period, cannot be adjusted. So what is an adjusting event? That means ये वो events हैं जहाँ पे we have an evidence that it has existed before the reporting date. So that means these are events that provide additional evidence relating to conditions existing at the reporting date. Such events provide new information about items included in the financial statements, and hence the financial statement should be adjusted to reflect the new information. जैसे डाउटफुल रिसीवेबल्स हैं, या डैमेज इन्वेंट्री है, या अमाउंट रिसीव्ड इन द ऑफ इंश्योरेंस क्लेम्स का जो रहता है, ओके, विच वर नेगोशिएटेड एट द रिपोर्टिंग डेट. एंड देन डिटर्मिनेशन ऑफ द परचेज और सेल ऑफ नॉन करंट एसेट्स, जो भी नॉन करंट एसेट्स हैं जो अपने ईयर एंड में जो बेचे हैं,
उसका इन्फॉर्मेशन, या फिर आपने खरीदे हैं। ओके, टैक्स लाइबिलिटी के जो अग्रीमेंट्स जो रहते हैं, जो आप प्रोविजंस ये सब बनाते हैं, या फिर कोई भी फ्रॉड या एरर वाले जो रहते हैं जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स रिवील करते हैं, तो ये सब जो है वो इवेंट्स हैं विच नीड्स टू एडजस्ट because you have adequate evidences or proofs which you have received post your reporting date. Okay, and the same way, but they were existing, ये भी ये देखना है कि they were existing at the on the date of reporting, so you have to keep that in mind. So non-existing means what? These are events concerning conditions which arose after the reporting date, means reporting date के बाहर. बट ये भी ये याद रखना है, अगर वो मटेरियल है तो वो नोट्स में रहेगा, नॉट पार्ट ऑफ योर मेन थिंग, इट विल पार्ट ऑफ योर नोट्स ओनली. अगर नॉन मटेरियल तो आप वो नहीं रहेगा. सिर्फ मटेरियल disclosure is required in the notes to the financial statements indicating what effect the event may have. Such events therefore will not have any effect on the items in the statement of financial position or statement of प्रॉफिट एंड लॉस फॉर दैट पर्टिकुलर पीरियड. एग्जांपल्स यहाँ पे दिया है, देखो आपने एडिशनल लोन ले लिए, शेयर कैपिटल पार्ट ऑफ इट, मेजर चेंजेस इन द कंपोजिशन ऑफ द ग्रुप, क्योंकि कितना भी चेंजेस हो जाए आपका बैलेंस शीट से सब सेम वैसा ही रहेगा, रिकंस्ट्रक्शन एंड ऑल. लॉसेस जो रहेंगे नॉन करंट एसेट्स के और इन्वेंट्री एज अ रिजल्ट ऑफ फायर और फ्लड्स, strikes, government actions such as nationalization, part, purchase or sale of significant non-current assets. Because all these things, भले ही they have occurred post this thing, but and we might see their impact on the business, but as they are not affecting your balance sheets, what that is statement of financial position, they are not finding its place in the main part of it. However, if it is material, then you are going to show them as a note. So these are the responsibilities when it comes to the auditor. So in the related subsequent events are those events that are between the dates of financial statements and the date of the auditor's report. Means वो period में जो आपका financial year खत्म हो गया और आपका auditing report जो आप submit कर रहे हो, उन दोनों के बीच का activities को we classify as subsequent event, and facts that became known to the auditor after the date of audit's report. Okay. सो ऑडिटर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? ईयर एंड और ऑडिट रिपोर्ट साइन करने तक एक्टिव रहेगा. ऑडिट रिपोर्ट मैंने साइन कर दिया, ओके, एंड ये जो व्हाट वी से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो इशूड हैं, ओके, वो वहां से पैसिव ड्यूटी रहेगा. वहां से ऑडिट रिपोर्ट साइंड एंड द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इशूड जो रहेंगे वो, या फिर उसके बाद जो रहेगा, देर ऑल passive duties. That is, you do not have any direct responsibility. You have indirect responsibility part of it. So active duty means what? You have to obtain every evidence that is related to the subsequent events and require that those adjustments have been appropriately done, disclosed, kind of like done and disclosed. Passive में क्या है? Mm, you don't have any legal liability. Okay, when it comes to that, is there is no requirement of to perform the audit procedures and all. But in case you get to know those events, you can mention that and give them a modified opinion part of it. Okay, even passage यहाँ पे भी no requirement to perform audit procedures, in fact becomes unknown, must take a necessary action. That's it, nothing else. अभी वन बाय वन देखते हैं. बिटवीन द डेट मीन्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो एंड हुए हैं और ऑडिट रिपोर्ट के बीच में अगर कोई सब्सटेंस स्टेटमेंट रहता है तो क्या करना चाहिए? सो ऑडिटर शुड परफॉर्म प्रोसीजर्स, यस, जैसे उसने देखा, ही हैज टू डू एंश्योर दैट द क्लाइंट, दैट इज द मैनेजमेंट, डज अप्रोप्रिएट एडजस्टमेंट्स, ओके, टू दोस डिस्क्लोजर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. टू, मटेरियल है तो आपके रिपोर्ट में मेंशन करोगे. इफ मटेरियल एडजस्टिंग इवेंट्स आर नॉट एडजस्टेड, अगर एडजस्टेड नहीं है तो then the auditor will ask management to make necessary amendments to the financial statements. अगर identified adjustments or disclosure necessary are not made, then वो अपने report में mention कर सकता है. We might look into considering. थोड़ा Like, स्लो जाओ ना. हाँ. So if the identified adjustments or disclosures necessary are not made, then the auditor should consider the impact on the auditor's report and whether a modification to the opinion is necessary or not. तो मैंने अभी बताया कि अगर उसको लगता है कि they are not doing the changing part of it, if required,
he has to do the modification uh, of his opinion part of it. Okay, so hence those transactions, काफी लोग especially companies, they always try to manipulate the books of accounts and ताकि report clean रहे, and उसके बाद they do the adjustments part of it. So they don't want their financials to be audited financial statements to be spoiled. So next is subsequent event procedures. अगर कोई events हुए हैं जो adjusting हो या non adjusting, so it has to be disclosed. Okay, so as an auditor, you have to inquire with the management on that do they have any activities which are post event and which they should be knowing. Okay, so inquiry of management if they are aware of any event adjusting or non-adjusting that have not yet been included or disclosed in the financial statements. You have to check that first. Second, again, you are doing the inquiry into management procedures or systems to identify those events which are not reported after reporting period or which are reported after the reporting period, so that both are interrelated. The point number one and point number two जो है both are interrelated. ये दोनों points. Okay. Next, minutes of the members का जो meeting का जो रहता है वो हमेशा you have to go through, because जो आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में नहीं मिलता वो आपको मिनट्स ऑफ द मीटिंग में मिलता है, बिकॉज ऑफ द अप्रूवल्स रेजोल्यूशंस एंड ऑल दोस थिंग्स, लाइक यू विल नो कि what they have decided, what they have discussed, and all those things, like. And again, you are going to review the budgets, forecast, cash flows, जो भी मैनेजमेंट अकाउंट्स के जो इंटरिम इंफॉर्मेशन जो रहता है, those things you are going to check that. And you are also obtaining the written representative from the management कि everything that they have given you the information or the transactions, everything is appropriately mentioned, means कोई जोल जपाट नहीं है. So we need the declaration, because somewhere or the other we are using that as a base also. And then inspect करेंगे correspondence with the legal advisor. Then in reviewing the progress of known risk areas and findings. That means that's the reason in the auditors we try to see कोई भी कंपनी में या फिर कोई भी इंडस्ट्री में जाते हैं, so we need someone who has experience in that particular domain or in industry part. The reason why, because of this point, that means they are they will know that which are the areas which are prone to risk part of it, so that accordingly they can focus on those areas while carrying on the audit part to check about the mistakes. And considering relevant information which has come to auditors attention from sources outside the entity, जैसे पब्लिक नॉलेज हो गया, कॉम्पिटिटर्स से आ गया या सप्लायर कस्टमर से आ गया, so you have to even inspect those as well. And again, inspect after date जो है, that is report date के बाद जो भी receivables रहते हैं या payables जो रहते हैं receipts के, keep an eye on that. And cash book post year end जो transaction जो रहते हैं उसके ऊपर भी receipts and payments में एक नज़र रखनी पड़ेगी which are not accrued during the year. And sale price at the year end, doing it, that's where you are trying to do the manipulation part. Okay, जो सेल आपने पूरे साल में नहीं किया, at the end of the year आप वो सेल देखोगे, तो something fishy that you have to check in. And there might be few statements कि आपने रिपोर्ट तो दे दिया, बट उसके बाद भी थोड़े मटेरियल स्टेटमेंट्स आए हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स रिलेटेड, कुछ ट्रांजैक्शंस हैं which are important, तो क्या होगा? So definitely you should be given a chance to get those things corrected. However, there is no obligation. Why? Because your statements are based on certain conditions, certain assumptions, certain information part. But again, though you are not actively responsible or duty part, but passively, yes, you are responsible. So auditor is under no obligation to perform audit procedures. Audit procedure करने की जरूरत नहीं है after a report has been given. However, अगर आपको लगता है कि something wrong is there, you can change your audit report. Yes, you can. If they become aware of a fact which would cause them to amend the auditor's report, they must take action. This will normally be in the form of asking the client to amend the financial statements, auditing the amendments, and reissuing the auditor's report. Okay, this is how you need to do.
एंड अगर ऑडिट ओपिनियन चेंज करना है तो इफ मैनेजमेंट डू नॉट अमेंड द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एंड द ऑडिटर्स रिपोर्ट हैज नॉट yet been issued to the client, तो अगर ऑडिटर रिपोर्ट आपने इश्यू नहीं किया क्लाइंट को, अभी तक ऑडिट हो गया है, रिपोर्ट भी बन गया, बट आपने क्लाइंट को दिया नहीं है, तो यू हैव एन ऑप्शन टू स्टिल change the report. Okay, you have an option to still change the report if the auditor's report has been provided to the client, means client को आपने दे दिया, the auditor shall notify management and those charges with governance not to issue the financial statements before the amendments are made. Okay, that means आप जो भी board of directors जो है who are responsible for the financial, because they are in fiduciary position, क्योंकि वो fiduciary position में है, आप उनको instruction दोगे that they are not supposed to issue without making these amendments. Okay, अगर क्लाइंट, क्योंकि क्लाइंट का काम हो गया है, अगर क्लाइंट विदाउट मेकिंग द अमेंडमेंट्स, अगर वो जानबूझ के नोइंग द वो रिलीज कर देता है आफ्टर नोटिफाइंग आल्सो, देन द ऑडिटर कैन टेक एक्शन. ही कैन टेक ए लीगल एडवाइस फ्रॉम हिज फर्म, फर्म का जो लीगल एडवाइजर है, एंड देन ही कैन टेक ए लीगल कोर्स ऑफ एक्शन. ओके, to prevent any kind of liability on him. So legal advice should be sought in this situation as a course of action to prevent a reliance on the auditor's report. Depends on the auditor's legal right and obligation part of it. अभी आफ्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इशूड, अगर आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट इशू कर दिया तो ऑडिटर का रेस्पॉन्सिबिलिटी कुछ है ही नहीं, ओनली पैसिव. ओके, एंड आफ्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैव बीन इशूड, हाउएवर इफ they become aware of a fact which would have caused them to amend the auditor's report, they must take action again. So auditor को डिस्कस करना पड़ेगा मैनेजमेंट के साथ, क्लाइंट के साथ, एंड ask them if the financial statements require amendments. The auditor should perform audit process on amendments. अगर जरूरत पड़े तो उसको ऑडिट अमेंडमेंट प्रोसेस भी करने पड़ेंगे. Okay, and auditor should review the steps taken by management to ensure anyone who is in receipt of the financial statements is informed. That means जो भी वो पर्टिकुलर साल का जो ऑडिट जो जिसने किया है, वो स्टेटमेंट्स का अगर कोई रेफर कर रहा है या फिर यूज कर रहा है, तो उसको भी ये इंफॉर्मेशन जाना चाहिए. एंड वंस you have done the procedures again and your findings part of it, आपका report again, your opinion, you have to resubmit. The auditor's report, new auditor's report will emphasize on the matters and paragraphs to draw attention to the fact कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और ये सब हम लोगों ने रीइश्यू किया है. अगर मैनेजमेंट रिफ्यूज करता है तो रिकॉल, मींस जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो अपन ने ऑडिट करने के बाद, जिसको हम बोलते हैं ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, उसको अगर रिकॉल करने से रिफ्यूज कर देता है तो ऑडिटर कैन डेफिनेटली टेक एक्शन, दैट इज लीगल एक्शन, टू प्रिवेंट इट्स मिसयूज पार्ट ऑफ इट और रिलायंस ऑन ऑडिटर्स रिपोर्ट. अब यहाँ पे देखो पहला वाला मुरे केस. अब यहाँ पे क्या है, Murray case study subject subsequent events reviewed for the year ended 31st December 2014. On 2nd January 2015, Golf is US a major company customer. Golf is US a major customer of Murray company, was placed into administration owing $211,000. $211,000. सेकेंड नोट क्या हुआ सब्सिक्वेंट पोस्ट जो ईयर एंडेड का 31 दिसंबर 2014 का क्या है, दैट इज ऑन 3rd जनवरी 2015 द सेल्स डायरेक्टर जो है वो छोड़ दिया, समथिंग दैट यू नीड टू कीप इन. एंड सेल्स डायरेक्टर ने क्या किया, इज सुइंग मुरे कंपनी फॉर कंस्ट्रक्टिव डिसमिसल.
अगर वो सक्सेसफुल हुआ तो वो कितना क्लेम कर रहा है, 2,80,000 डॉलर क्लेम कर रहा है। ऑन February 2015 देर वॉज अ फाइन उनके एट द प्रेमाइसेस ऑफ द थर्ड पार्टीज वेयर हाउस प्रोवाइडर, जहाँ पे इनके स्टॉक्स ये सब जो रहते हैं, विच डिस्ट्रॉयड ऑल इन्वेंट्री हेल्ड देयर। तो उसमें से अप्रोक्सीमेटली वन हाफ, मीन 50% मोर कंपनी का इन्वेंट्री जो है स्टोर्ड था इन दिस प्रेमाइसेस। और वैल्यू क्या था इन्वेंट्री का वैल्यू, 10 लाख, 10,54,000 डॉलर्स। अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में इंक्लूड है 40,000 प्रोविजन, जो अनफेयर डिसमिसल के लिए एक्स एम्प्लॉय जो अभी जिसने केस डाला है उसके लिए 40,000 प्रोविजन डाला है। ऑन 7 फरवरी 2015 a letter was received from the claimant's solicitor stating they would settle out of court for $25,000। मीन्स उन्होंने जो 40,000 जो अलग रखा प्रोविजन एंड आउट ऑफ कोर्ट वो $25,000 में सेटल करने के लिए तैयार है। और कंपनी ने इसको अग्री भी कर दिया। चांसेस हैं लाइकली टू, इज लाइकली द कंपनी विल अग्री टू दिस, क्योंकि 40,000 का जो है 25 में पड़ रहा है, जबकि अगर वो जीतेगा तो 2,80,000 डालना देना पड़ेगा। एंड फाइनेंस स्टेटमेंट्स का एक्सट्रैक्ट दिया है, सो यहाँ पे पता चल रहा है रेवेन्यू बढ़ गया है, टोटल एसेट्स बढ़ गए हैं, प्रॉफिट भी बढ़ गया है। ठीक है, फॉर ईच ऑफ द इवेंट्स above, whether the financial statements require amendments हैं, और he can in order to avoid a modified audit opinion, ये चाहिए। सो कैसे करेंगे इसको मुझे बताओ। what we have required is हर एक्टिविटी का, लाइक उसका एम्प्लॉय का एंड सो ऑन। सो टेल मी कैसे करेंगे। दिस इज नॉट इलस्ट्रेशन, इट इज अ टेस्ट और अंडरस्टैंडिंग वाला क्वेश्चन। बोलो। सी वन थिंग आप ये याद रखना, ओके। सो वी आर गोइंग टू अमेंड द ओपिनियन जो पहले दिया है अपन IAS 10 दिखा, IAS 10 जो है ना, you can see IAS 10 events after the reporting period, IAS events. So you have to understand that IAS 10 जो है events after reporting, two types, adjusting and non adjusting। so आपको वही रिपोर्ट करना है जो ये IAS 10 के हिसाब से है। ओके, द ऑडिटर will only require, okay, to amend the financial statements जो after adjusting events है, जो अपने यहाँ पे देखें, you can see यहाँ पे when these events are those which are additional evidences, you need to have conditions reporting date में आपके पास रहेंगे, only then you need to do the adjustments and if required you need to issue a revised or modified report or opinion part of it। ठीक है, अभी वन बाय वन देखते हैं ये वाला एग्जांपल में। अभी यहाँ पे ऑन 2 जनवरी 2015 गोल्फ इज से मेजर कस्टमर जो मुरे कंपनी, विल गो वन बाय वन। कितना है, 2,11,000 ओ कर रहा है। तो दैट मीन्स एट द एंड रिसीवेबल्स 2,11,000 मीन्स व्हाट, वो कितना परसेंट है वो भी देखना है। रेवेन्यू कितना है, रेवेन्यू व्हाट इज रेवेन्यू फॉर 2014, बोलो। इज इट लेस देन 1% और नॉट, वो देखो। हम्म, बोलो। 2,11,000 जो है 21,960 और 000।
So you are able to see the calculator. Ganesh, Shailendra, Shriya, Suman and Urvi. मुझे अभी ये देखना है कि 2,11,000 मेरा रेवेन्यू का कितना परसेंट है, दैट इज Less than 1%. 219,60,123। चल मेरे पास में नहीं चला। 211,123, 2,11,000 I'm dividing with 219,60,123, so it is less than 1%, right? तो अगर वो विच इज अप्रोक्सीमेटली 1% ऑफ द रेवेन्यू, अराउंड 1% समझ लो, ये 2,19,000 है, वो 2,11,000 है। ओके, सो यहाँ पे देर इज एविडेंस कि वो रिकवरेबिलिटी प्रोवाइड्स एविडेंस कि वो रिकवर कर सकते हैं क्या, इस कौन सा इस प्लेस वाज प्लेस इन एडमिनिस्ट्रेशन ओइंग 2,11,000। अब टोटल वैल्यू मेरा बैलेंस कितना है, वो 1% ऑफ रेवेन्यू। एंड मेरे एसेट्स के कितना, टोटल एसेट्स कितना 9,697, इसका कितना परसेंटेज है, 2% रहेगा, क्योंकि 96,000 है, 96,000 का डबल, ऑलमोस्ट नियर 2% ऑफ द एसेट्स। एंड प्रॉफिट कितना है, 20% ऑफ द प्रॉफिट। सो दैट मीन्स अगर 20% ऑफ द प्रॉफिट इट इज अफेक्टिंग, सो दैट मीन्स इट इज समथिंग मटेरियल पार्ट ऑफ इट। ओके, इट इज समथिंग मटेरियल, राइट। अगर मेरा 20% ऑफ द प्रॉफिट मेरा अफेक्ट कर रहा है, प्रॉफिट कितना है, दैट इज 10, सी हियर, दैट मीन्स मेरा प्रॉफिट का 20% इफेक्ट हो रहा है इसकी वजह से, because of him not paying the 2,11,000. So something I want either it to be written off by the company so that it is no longer a liability part of it, or it has to be reported. तो मैं वो provisions के लिए मैं बोलूँगा, so something that has to be reported or ask the management part of it. So यहाँ पे receivables should be written off to the extent of this amount. So यहाँ पे modification में मांगूंगा, I'll ask the management to do appropriate changes in one. Got it? Urvi, Suman, Shriya, Shailendra, Ganesh. And second, on 3rd January 2015, sales director छोड़ दिया, right? तो अभी डिसमिसल के लिए, और उसने बोला कि मैं क्लेम करूंगा 2,80,000, राइट। अब क्योंकि वो डिसमिसल है इसको, एंड वो और ये रिपोर्टिंग डेट के बाद हुआ है, तो डेफिनेटली अपने को रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं है। बट अगेन नोट तो मेंशन करना पड़ेगा ना, जो सेटलमेंट वाला जो है, राइट। क्योंकि 2,80,000 है, व्हाट इज क्लेम अमाउंट, उसने जो क्लेम किया 2,80,000 है, और से 25,000 कितना कितना परसेंट है वो बोलो, 2,80,000 कितना रेवेन्यू का कितना परसेंट है, 2,80,000 इज व्हाट, इट इज मोर देन 1%। ये भी मोर देन 2.9% जो इसका जो है, इसका एसेट्स का। ओके, एंड देन प्रॉफिट का ऑलमोस्ट 30% आ जाता है, 30 नहीं, अराउंड 25-26 समझ लो। ओके, ये भी इन दैट केस मुझे डिस्क्लोज करना पड़ेगा एज ए नोट। और तीसरा, सी वन थिंग आप याद रखना कि वेन एवर इट इज अफेक्टिंग योर प्रॉफिट्स 20% से ज्यादा या kind of like, it is something that needs to be highlighted or mentioned in your report. Okay, तीसरा, on 5th February 2015, there was a fire। इसका क्या है, उसमें $10,54,000 तक का वर्थ है इसका, इट इज ऑलमोस्ट इट इज अफेक्टिंग 5% ऑफ रेवेन्यू, सो नेचुरली इट इज वेरी मटेरियल पार्ट ऑफ इट, बट ये नॉन एग्जिस्टिंग है। ओके, वाई, बिकॉज इट इज वन आफ्टर द ईयर एंड है, therefore non existing। बट अगेन बिकॉज इट इज मटेरियल,
क्योंकि 50% ऑफ द इन्वेंट्री है वो. So definitely it is because it is material, you are going to mention it probably in your note, disclosed part of it कि आपके इसमें है, क्योंकि ये 5% ऑफ द रेवेन्यू तो यही है. ओके, 5% ऑफ द रेवेन्यू ये है, एंड देन 10 to 11% ऑफ एसेट्स का है, एंड ऑलमोस्ट 100% ऑफ द प्रॉफिट. सो इट इज नॉट एन easy thing that can be ignored. देन लास्ट का क्या करोगे मुझे बताओ. 15,000 ज्यादा है ना अपने पास, सरप्लस है ना 15,000. 40 का प्रोविजन रखा आपने और 25 में पट गया वो, तो यू नीड टू क्रिएट दैट बैलेंस पार्ट ऑफ इट. सो यहाँ पे क्या है, दिस हैज टू बी एडजस्टेड वन, क्योंकि ये फाइनेंशियल रिलेटेड एडजस्ट करना है, एंड रिपोर्ट में इसकी मेंशन करने की जरूरत नहीं है. इट्स नॉट रिक्वायर्ड. गॉट इट, दिस 4 इवेंट्स. शैलेंद्र समझ में आया? हाँ सर। ओके, एनी डाउट्स इन दिस क्वेश्चन, पूर्वी एंड श्रेया? ना. अभी गोइंग कंसर्न. गोइंग कंसर्न मीन्स व्हाट, इन ब्रीफ मुझे बताओ. गोइंग कंसर्न, who is going to say? Let's see. So going concern concept is what is a going concern concept? Everyone are from the all our accounts background. What is a going concern concept? There's so many concepts and conventions can apply and accounting principles. So we have business identity concept, going concern concept. What is a going concern concept? मुझे वो बताओ. Because as an auditor, you have to see that. बोलो, उर्वी. So going concern means business is ongoing, मतलब वो liquidate नहीं होना चाहिए. Mm-hmm. Okay. So in this case, why they come with the going concern concept? वो आया क्यों? See, main thing is जब अपन audit करते हैं, so definitely we have a very clear indication that is the client's company or is the company going ahead or not, डूबने वाला है कि चलने वाला है या भागने वाला है, दौड़ने वाला है, क्या है, right? So it's very very important, because though you are doing the audit part of it, okay, and going concern assumption in every entity part of it, कि no one would like to start a business to close down in after 1 year. They want to start a business so that it is going on and on and on. Okay, to the in the future part of it. So यहाँ पे भी on the when you are doing the audits and the financial statements have been reported, so definitely you need to mention something about the future of this company, whether it's going to be how good it is, and how what are the uncertainties there in the minds of the shareholders, that has to be adjusted. तो वही यहाँ पे दिया है. So going concern is assumption that the entity will continue in business for the foreseeable future. The period that management is required to consider is the period required
by the applicable financial reporting framework or by law or regulation if longer, अगर ज़्यादा है तो जनरली पीरियड क्या रहता है, 12 महीने का रहता है ऑन एन एवरेज, एंड वो जैन टू दिसंबर का रहता है. So in some jurisdiction the period is minimum of 12 months from the date of financial statements are approved. Consideration of the foreseeable future involves making a judgment about future events which are inherently uncertain, जो uncertain है. क्योंकि uncertainty एक ऐसा है जो टाइम बढ़ाता है, and it also increases uncertainty by time, and judgments can only be made on the basis of information available at any point of time. So subsequent events can overturn the judgment. Okay. Going concern concept significance. पढ़ो गणेश. पढ़ो श्रिया. लगता है गणेश का ऑडियो गया है. सब लोग सो गए. Had to read that पढ़ो. whether or not a company can be classed as a going concern affects how its financial statements are prepared. Financial statements are prepared using the going concern basis of accounting unless management either intends to liquidate the entity or to cease trading, or here no realistic alternative but to do so. Okay. So the going concern concept अगर unless until ये दो नहीं होंगे तो we have to assume that it is going concern. Okay. And the same way you have to mention them that अगर management clearly बोलता है कि हम लोग we are closing down, even though it might be running profit, in case they are planning to close down, then you don't have any option. So you have to mention that, or they don't have any alternative how to carry on further. And again, हाँ अभी आगे पढ़ो. Whether, sorry, where the assumption is made that the company will cease trading, the financial statements are prepared using the breakup or liquidation basis, under which the basis of preparation and the reason why the entity is not regarded as a going concern are disclosed. Assets are recorded at likely sales value. Inventory and receivables may need to be written down as inventory, may be sold for a lower price or may be scrapped, and receivables may not pay if they know the company is ceasing to trade. Additional liabilities may arise, redundancy cost for staff, the cost of closing down facilities, etc. Okay. So अगर the point number 2 is that कि उन्होंने अगर बोला है कि हम लोग बंद कर रहे हैं. Okay, and auditor comes to know that it's no longer a going concern. So in that case, all the values the financial statements में जो reflect होने चाहिए, that should be at the sales value part. Okay, and the same way as on date वो market में क्या value है वो values होने चाहिए. जो भी dues हैं या inventories, receivables वो सब जो रहेंगे, that has to be written down or sold at the lowest price, so that at least everything is realized, so that you can remove any kind of a redundancy if any. And as an auditor, you should mention in your notes the reason of their closure, and why of their you need to disclose that why it is no longer a going concern. अब ऑडिटर की responsibility क्या है? Responsibility for going concern दोनों की, एक मैनेजमेंट की responsibility. ओके, एक मैनेजमेंट की responsibility, दूसरा ऑडिटर की responsibility पार्ट ऑफ है. अब मैनेजमेंट में डायरेक्टर की क्या responsibility है? So he has to ensure कंपनी की जो एबिलिटी जो है टू कंटिन्यू एज ए गोइंग कंसर्न, वेदर दे आर प्रिपेयरिंग द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और नॉट, उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी वो है. एंड जो भी फोरकास्ट रहता है ही फॉर द नेक्स्ट 12 मंथ्स का बना के रखना पड़ता है उसको. एंड इफ दे आर अवेयर
कि कोई material uncertainty है, तो he has to disclose that in the financial statements. And when the directors are performing their assessment, अगर directors perform कर रहे हैं assessment के लिए, they have to take into account कौन सा current scenario and expected profitability, debt repayments, and sources कि यार पैसा आएगा तो कहाँ से आएगा, the sources he has to arrange and manage. अभी ऑडिटर्स रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, ISA 570 ये क्लियरली मेंशन करता है कि ये ऑडिटर की जिम्मेदारी है कि ही हैज टू ऑब्टेन सफिशिएंट एविडेंस टू आइडेंटिफाई कि ये जो कंपनी जो है ये गोइंग कंसर्न है कि ये बंद होने वाली है. ओके. एंड दूसरा, एंड कोई भी मटेरियल अनसर्टेनिटी जो रहेगा, ओके, रिगार्डिंग देयर गोइंग कंसर्न अबाउट द एंटिटीज एबिलिटी, वो मटेरियल अनसर्टेनिटी हैज टू बी डिस्क्लोज्ड. एंड तीसरा, इसके बारे में 570 क्लियर बताता है कि अगर कोई मटेरियल डिस्क्रिपेंसीज हैं तो उसको उसके रिपोर्ट में मेंशन करना पड़ेगा. रिपोर्ट इन अकॉर्डेंस विद द ISA 570. अब इंडिकेटर्स क्या है कि यार ये गोइंग कंसर्न है कि ये डूबने वाला है. दीज आर द इंडिकेटर्स. ओके. सो शैलेंद्र ये पढ़ो धीरे से और क्लियरली. Indicators of going concern problems. Typical indicators and explanations of going concern problems include the following. Net current liability indicates an ability to meet debts as they fall due. दैट मीन्स यहाँ पे क्या है, अगर कोई अगर आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देख रहे हो और आपको लगता है कि जो लाइबिलिटीज जो है आपके जो करंट ऐसे बैलेंस शीट में जो है स्टेटमेंट फाइनेंशियल पोजीशन में, अगर उस आपके पास जो एसेट्स और कैश जो है इट इज नॉट मीटिंग योर लाइबिलिटी, दैट मीन्स आपके लाइबिलिटीज बहुत ज़्यादा हो गए हैं, इन दैट केस इट इज गिविंग यू एन इंडिकेशन कि ये जो पैसा है और जो लाइबिलिटी है दैट इज नॉट सफिशिएंट इनफ टू एड्रेस द क्वेरीज. ठीक है. So वहाँ पे it's more like clear sign that it is questionable about their going concern concept. Next. Borrowing facility not agreed or close to expiry of current agreement. Lack of access to cash may make it difficult for the company to manage its operating cycle. So एक तरह से फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में है और उसको पैसा कहीं से भी ये ऑप्शन नहीं मिल रहा कि पैसा जनरेट करे. नेक्स्ट. Defaulted loan agreement. Loan normally becomes repayable on default. The company may find it difficult to repay loan. हाँ, तो another indication key to check they have financial problems, and in case you have these kind of problems then going concern will be an issue. Next. Unplanned sales of non-current assets indicates an inability to generate cash from other means as non-current assets generate income. Sale of assets will cause a decline in income and therefore profit. यस, क्योंकि जब एसेट्स अगर मैं बेच दूंगा तो मेरे पास कम एसेट्स रहेंगे तो रीजनरेशन विल बी लेस, अफेक्टिंग ऑन योर प्रॉफिट. हाँ. नेक्स्ट. Missing tax payment results in fine and penalties. Companies normally prioritize tax payments, indicating a lack of working capital. यस. Failure to pay the staff indicates a significant lack of working capital. हाँ, अगर सैलरीज आप स्टाफ को पे नहीं कर रहे रेगुलरली तो दैट शोज दैट द कंपनी इज फेसिंग सम वर्किंग कैपिटल प्रॉब्लम्स. नेक्स्ट. Negative cash flow indicates overtrading. नेक्स्ट. Inability to obtain credit from suppliers suggests failures to pay supplier on time and working capital problems. सो अगर आप टाइम पे सप्लायर को पे नहीं कर रहे दैट शोज दैट कि you are not getting adequate credit because you are not paid to those suppliers on time. So again that's not a good sign कि supplier आपको credit नहीं दे रहा है. Next. Major technology changes. Inability or insufficient funds to keep up with the changes in technology will result in loss of customs and obsolescence of inventory. Okay. Next. Legal claims.
Successful legal claims may result in significant cash payments that can be only settled with liquidation. राइट, दैट मीन्स अगर कोई बड़े बड़े क्लेम्स अगर उनके फेवर में आते हैं, तो अगर वो ऑनर करना है, so the company has left with no option than liquidate करना, क्योंकि liquidate करेंगे तो ही you will have adequate funds to settle those claims part of it. Next. Loss of key staff may result in inability to trade. हम्म, ठीक है. Over reliance on the small number of products, staff, suppliers, or customers lose loss may result in inability of trade. हम्म. Next. Customers ceasing to trade or having cash flow difficulties likely to become irrecoverable debts Right. and therefore payments won't be received. हाँ. क्योंकि यू हैव सीज्ड इट, मीन्स आपने ट्रेडिंग करना बंद कर दिया है, एंड कस्टमर्स जो रहेंगे दे हैव कैश फ्लो डिफिकल्टीज, डेट्स बढ़ता जाएगा, तो क्या होगा, उनके पेमेंट्स यू कैन नॉट रिकवर इट. नेक्स्ट. Emergence of a successful competitor will impact revenue if customers switch. यस. Unisecured, under insecured, अनसिक्योर्ड अनइंश्योर्ड है वो. uninsured, हाँ, अनइंश्योर्ड मीन्स underinsured, catastrophes. The, com- कैटास्ट्रॉफ्स. हाँ, ओके. catastrophes. The company may not have enough cash to survive. मीन्स अगर आपके पास इन्वेंट्री है लेकिन आपने उसको इंश्योरेंस नहीं किया, तो उसको बोलेंगे अनइंश्योर्ड. मीन्स अगर आपके कंपनी जो है अनइंश्योर्ड है, और अगर कोई कुछ एक्टिविटी हो गया जहाँ पे होना नहीं चाहिए, तो देन अगेन इट्स अ बिग साइन बिकॉज दे आर नॉट एबल टू मैनेज द कैश टू सर्वाइव. फिर नेक्स्ट. Changes in law and regulation. The cost of complaints may be more than the companies can afford. Yes. So these are all certain indications that you have to always keep an eye while carrying on your audit to ensure that it is a going concern. If anything that is going to give you an highlight that it is not doing well, so it has to be reported in your reports part of it. The going concern is an issue part of it. अब ऑडिट प्रोसीजर देखो. Audit procedures to assess management's evaluation of going concern. So one, as an auditor, you are going to evaluate that is it a going concern while carrying on your assessment, and same period में, और अगर वैसा कुछ है तो then you have to mention that कि what is the same period management have used in their assessment. अगर वो 12 महीने से कम है तो, so that means अगर कोई मैनेजमेंट बोलता है कि आप 6 महीने के लिए बना, तो समथिंग you need to ask to the management ki why you need for 6 months, or why you need for 10 months, why you need for 3 months, the audit part of it. So if someone is asking you to prepare for lesser months, so आप ये समझ के चलो कि some problem है and ये बहुत जल्दी बंद करने वाला है. Okay, you consider whether management assessment includes all relevant information or not. So these are the three things that you need to ask to check whether it's a going concern or not. Then अगर doubt है, तो what you need to do? In case you have a doubt, what you need to do? Uri. Analyze and discuss cash flow, Mm-hmm. profit, and other relevant forecast with management. This should include assessment of the reasonableness of the assumptions used to prepare the forecast. Mm-hmm. Analyze and discuss the entity latest available interim financial statements. Mm-hmm. Review the terms of debentures and loan agreements and determining whether any have been breached. Read minutes of meeting for the reference to financing difficulties. Mm-hmm. Inquire of the entity's lawyer regarding the existence of litigations and claims and the reasonableness of management's assessments of their outcomes and estimate of their financial implications. Confirm the existence, legality, enforceability of arrangements to provide or maintain financial supporting with related and third parties, and assess the financial ability of such parties to provide additional funds. Review events after the year end to identify those either mitigate or otherwise affects the
entity's ability to continue as a going concern. Mm-hmm. Review correspondence with customers to for evidence of any disputes that might impact the recoverability of debts and affects future sales. Review correspondence with the suppliers for evidence of issue regarding payments that might impact the company's ability to obtain suppliers or the credit. Review correspondence with the bank for indication that a bank loan or overdraft may be recalled. Obtain written confirmation from management regarding its plans for the future and how it plans to address the going concern issues. ओके, तो इससे ये पता चल रहा है कि दैट मीन्स यू आर चेकिंग विथ योर कस्टमर्स, यू आर चेकिंग विथ योर सप्लायर्स regarding their financial ability part of it, you are checking with their legal part of it, you are checking identifying certain year end liabilities, whether that shows कि उनके ability to pay those things are not loan agreements because we already seen that in case there are defaults उनके agreements में have any of those agreements के जो terms हैं वो breach हुए कि नहीं. Okay, you are also checking with any correspondences that they have got from the bank regarding any ODs and all those things like okay कोई issue of payments का issue तो नहीं है, so anything that they have, so they need to put it before the management and उनके plans क्या, how are they going to address those issues, so that you know कि okay when they have proper plan. So you have to always focus mostly on cash flow, not about the profits part of it, that you have to keep in mind क्योंकि प्रॉफिट्स आज हैं या नहीं है अलग बात है, बट कैश फ्लो क्या होता है वो रोटेशन करता रहता है, दैट शोज दैट थिंग्स आर मूविंग अहेड. ओके, so a company can continue to trade as long as it pays its debts when they fall due. Therefore suggest procedures to obtain evidence about the amount of cash that is likely to be received and the amount of cash that is likely to be paid and consider whether उनका जो कैश लाइबिलिटी का जो इंडिकेशन प्रॉपरली है या नहीं. सो डिस्क्लोजर्स, तो आप अपने रिपोर्ट में क्या क्या मेंशन करोगे? Hmm. So disclosure relates to going concern are required to be made by the directors in the following circumstances. That is, directors will be disclosing क्या है, जहाँ में material uncertainty over the future of the company is there. Director will be disclosing the financial statements के बारे में and what their plans for the employees part. तो यहाँ पे वही mention करना है. So the director should include disclosure in the financial statements. Material uncertainty जो है exist when the magnitude of its potential impact and likelihood of occurrence is such that disclosure of the nature and implications of the uncertainty is necessary for the fair presentation of the financial statements and for the financial statements not to be misleading. वो in short ये misleading वाला जो है, it is very very important. You need to check that misleading part. Okay, uncertainty about the company's financial statements. So उसमें disclosure में क्या mention करना पड़ेगा आपको, और द डिस्क्लोजर द प्रिंसिपल इवेंट्स कंडीशंस जो आपको लगा कि गोइंग कंसर्न हैज अ डाउट. एंड अगेन अगर कोई गोइंग कंसर्न में दे आर नॉट एबल टू रियलाइज देयर एसेट्स ताकि उसके लाइबिलिटीज डिस्चार्ज ना हो, तो अगेन दे हैव अ लिक्विडिटी और financial issues. एंड अगेन अगर फाइनेंशियल में बियॉन्ड ए साइन द फैक्ट्स जो रहते हैं गोइंग कंसर्न अनयूजुअल वे लेस देन 1 ईयर में हो रहा है, दे आर साइनिंग द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पार्ट, अगेन देयर इज समथिंग दैट यू नीड टू कीप इन माइंड. रिपोर्टिंग इम्प्लीकेशंस देखो सुमन, रिपोर्टिंग इम्प्लीकेशंस. Auditors should be modify the audit opinion if the directors have not made by the adequate disclosure of any material uncertainty related to the going concern. But if the directors have not prepared for the financial statement on the appropriate basis, the Okay. director should be issued to unmodified opinion to the additional communication if the directors has appropriately disclosed going concern uncertainties or the prepare the financial statement on the breakup basis. The reporting the implementations in related to the going concern are covered in a more detail in the reporting chapter. So डिटेल रिपोर्टिंग जो रहता है, जो अपन बनाते हैं ओपिनियन बनाते हैं, वो अलग नेक्स्ट चैप्टर में है. बट Okay. अगर ऑडिटर जो रहता है, डायरेक्टर्स जो प्रिपेयर, अगर इफ दे आर नॉट प्रिपेयर द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स
but there are certain going concern issues. So auditor has a right to modify his opinion. Okay, अगर वो unmodified दे रहा, like because of additional communication directors ने disclose किया and कि uncertainty है and they are able to prepare on a breakup basis, then auditor can issue an unmodified opinion. तो उसको opinion बिना modify किए he can do that. Examination of cash flow forecast. So on way of assessing the client's ability to continue as a going concern, the auditor has to examine the reasonableness of the assumptions. जो अपन ने assumptions पहले देखे, वो that we have to check it. The following processes are typically those that would be performed in the examination of a cash flow forecast. The procedures in the examination of a cash forecast would include what? Cash forecast का क्या है? Cash book के साथ देखोगे कि how good they are being maintained. So that means here you are going to check the accuracy part of it. Next, consider how reasonable companies' forecasts have been in the past by comparing past forecast with actual outcomes. That means you are going to compare past to present. Same as you are going to see the present to the future as well. Forecast is more for the future. So on the basis of the past and present, are you able to can we see the company's future in short? Okay, क्योंकि वो reasonable past के base में है, तो that means you rely to some extent whatever you are going to plan for the future. And then determine assumptions जो आपने कैश फ्लो बनाए हैं. एंड अगेन यू आर गोइंग टू एग्री विद द टाइमिंग ऑफ द रिसीट्स एंड रिसीवेबल्स जो है एंड पेमेंट्स जो है जो सप्लायर को करने हैं कैश फ्लो से, ताकि आपके पास एडिक्वेट पीरियड पेबल एंड रिसीवेबल्स के लिए रहेगा. एंड कंपनी के बजट्स जो फ्यूचर के हैं वो स्टडी करना पड़ेगा. Okay, and the same assessment on non-current assets भी you have to keep an eye and check the outflow and inflow of those assets. एंड एक्विजिशन जो रहते हैं मीन्स टेक ओवर जो रहते हैं एक्विजिशन बिल्डिंग के जो रहते हैं, दे एग्री द टाइमिंग ऑफ एक्विजिशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड आउटफ्लो टू द एक्सपेक्टेड कंप्लीशन डेट एंड कंसिडरेशन इन द सेल एंड परचेज एग्रीमेंट. एंड एडिक्वेसी आपको देखनी है वर्किंग कैपिटल मेरे पास जो है वो सफिशिएंट रहने के है कि नहीं, कीपिंग द फ्यूचर फोरकास्ट इन माइंड. Otherwise what happens is you will start and again you will try to raise internal funds and then that will not be sufficient for you and you close down. So again as an auditor you have to ensure that they have adequate funds. Next क्या है? Compare actual performance with the past and again current performance based on future forecast. Recalculate your cash flow के forecast जो है so that you can verify the arithmetical accuracy कि सब सही है कि नहीं. Inspect board meetings for another what we say relevant issues which should be included with the forecast within the forecast. एक बार ये go through the examination of cash forecast, ये काफी important है because इसके ऊपर questions भी रहेंगे, especially you can expect these kind of questions in section C. Go through करो एक बार फिर से because it is important. Done, everyone? Everyone done? So here let's see the same thing. So details सब सेम ही हैं.
So now the question we are going to study is the going concern wala. The last paragraph has been changed. Last two paragraphs, not last two, last three paragraphs have been changed. The assembly line for ergometers was refurbished during the year at a cost of $1 million. The additional $1.5 million loan facility provided by Murray Company during the year is secured in part on the refurbished assembly line. The assembly line broke down during January, and 6 weeks later it is still not working. 6 हफ्ते हो गए, and the company is seeking new funding through an IPO of a share of the company. In the event of the initial public offering does not proceed, this will be required Murray Company's existing bank arrangements to be renegotiated and additional funding to be raised from either existing or new investors. The financial statements of Murray Company shows an overdraft at as on what 31st December 2014 of $180,000 overdraft, जबकि वही 2013 में कितना था 120 था. And then the overdraft limit जो है वो 250 का है, so which is not bad. The cash flow forecast show negative monthly balance, cash flow for the next 12 months negative दिखा रहा है monthly balances, जिसको जिससे you will always see a cash shortage in February 2015. Number of suppliers were paid late, so late पे किया. So definitely यहाँ पे थोड़े issues हैं जो कोइंग कंसर्न के हैं. क्या क्या issues हैं मुझे बताओ. पूर्वी, सुमन, गणेश, क्या क्या issues हैं मुझे बताओ one by one. Question वही है ना. So using the information explain the potential indicators that Murray company is not a going concern. So what are the indicators that shows that कि Murray company going concern नहीं है. So tell me. तो फर्स्ट थिंग इज पहला ही बता रहा गोल्फ इज यूज मेजर कस्टमर है, अपन ऑलरेडी देखा वो डिस्क्लोज करने लायक है, राइट. $2,11,000 जो मेजर कस्टमर है, क्योंकि अनलेस कस्टमर इज रिप्लेस वो उसका वैल्यू रिटर्न ऑफ नहीं किया या फिर उसको रिकवर नहीं किया, इट इज समथिंग इज क्वेश्चनिंग द गोइंग कंसर्न. क्योंकि मेजर कस्टमर जो है उसका एडमिनिस्ट्रेशन में डाल दिया. एंड 3 जनवरी क्या है, द डायरेक्टर लेफ्ट द कंपनी एंड उसने केस डाल दिया कंस्ट्रक्टिव डिसमिसल का. half ओके, of the inventory fire में burn हो गया. राइट, एग्जैक्टली. Then cost भी जो ergometers के थे वो cost of 1 million cross हुआ है. और बोलो. जो न्यू फंडिंग होने वाले थे वो भी रिजेक्ट हो गए, तो उन्होंने यस, बैंकिंग से रीनेगोशिएट किया. राइट, वेरी गुड. नंबर ऑफ सप्लायर्स को लेट पे किया, विच इज़ नॉट अ गुड साइन. गुड्स हम्म. कंपोनेंट्स को लेट मिलेंगे जिसकी वजह से उसको सेल्स इफेक्ट होगा, प्रोडक्शन रुक जाएगा, राइट. क्योंकि अगर से सप्लायर अगर टाइम पे नहीं देगा तो डोंट यू थिंक प्रोडक्शन इफेक्ट होगा, डोंट थिंक रिजल्टिंग इन सेल्स. सो यू हैव टू गिव एक्सप्लेनेशन. जैसे मैंने आपको पहले बताया था, जब भी ऐसे रहेंगे तो यू हैव टू क्रिएट अ काइंड ऑफ अ टी शेप. तो लेफ्ट साइड आपके रीजंस होंगे, यहाँ पे उसके एक्सप्लेनेशन होंगे. ऑलवेज रिमेंबर, so that it will be easy for you to present. And the examiner जो मार्कर जो रहेगा, they can go with easy keyword schemes पर, ताकि वो easy रहे. They can highlight those things and award marks. लोन जो है सिक्योर्ड वाला वो अपने, अच्छा अभी बोल दिया आपने. एंड जो लाइन जो ब्रोक हुआ उसको 6 हफ्ते लगेंगे, राइट. So that means whatever the what we say, um, यहाँ पे 6 weeks later. कंपेयर टू लास्ट ईयर ओवरड्राफ्ट लिमिट भी बहुत ज्यादा डबल हो गया. Yes, सब right, exactly. नेगेटिव कैश फ्लो है. Yes. ऐसे मिलन ब्रोक हुआ और 6 weeks हो गया अभी तक नहीं चल रहा. फायर थर्ड पार्टी के प्रेमाइस में फायर हुआ कि नहीं, वेयर हाउस का जो है. ओके, so that means these are the few areas that you have to highlight and then explain accordingly and mention that it is not a going concern.
क्योंकि अगर कोई थर्ड प्रोमाइस, क्योंकि ये जो वेयर हाउस में जो रख रहा है वो थर्ड प्रोमाइसिस का है, थर्ड पर्सन का है. ओके, सो लाइक वी ऑलरेडी सीन, there was a fire at the premise of the third party warehouse provider, by destroy which destroyed all inventory held there. तो उसमें आधा तो मुरे का है. तो ये जो मुरे कंपनी could not meet the customer's orders, why? Because fire हुआ ना, तो आधा इन्वेंट्री तो चला गया. तो that is not a good sign. If the losses are not recovered by insurance, then it is significantly impacting their profits. और इंश्योरेंस से पैसा आ गया तो ठीक है, अगर नहीं आया तो, right? So these are all the issues of the going concern that you have to always highlight it while preparing your what do you say, before audit report. ठीक है, अंडरस्टूड. नेक्स्ट क्लास में अपन फोर्थ से यहाँ से शुरू करेंगे. विल स्टार्ट फ्रॉम हियर, फोर्थ वाला. गो थ्रू दैट. आई थिंक नेक्स्ट ये वीक में मोस्टली विल ट्राई टू close it by taking some additional lectures or kind of like required करेंगे Saturday Sunday. We'll also take Saturday as well as Sunday, but we'll finish in this month itself. ठीक है, so that February you guys can practice. सर आज 8:30 को है ना? हाँ हाँ, शाम का आपको है. ठीक ठीक है. है.